Kubu Taim 9000. Sekarang proses untuk buka, sebab kita kesan dia piston pendek satu, ada ya pendek satu. So kita mau tengok apa permasalahan dia. So kita akan buka dulu chassis, dan kita kasih lari dia ini, dan kita buka, kasih turun dia engine. Oke guys. Hari ini 10.
dugang-dugang ba? Kanya lang, dugang-dugang. Ibayad sa ruko. Inay pagpandong. Oke. Pilih tinggal agam. Sido. Ikas sudah. Bor ini kan. Coba, coba buka dulu. Ini bor ini. Ini kan yang berdua kan, yang bubuk. Sur. Kamu kok Yang pin dia tuh. Coba. Wih, bau. Wih, balik kampung. Yung anak daan kan? hah? Saan ka boleh bau nih? Bawang kan? Ya. Taga na. Mau tua. Bau. Takot na pindi. Wih, bolehnya bau gini. Namubo nama. Takot lang po. Panggil orang. Kalau kayak Pak Gede nggak mau lupa, hanya satu orang itu. Mana ada tuh? Oke. Panggil nih Pak. Ini oke. Ini oke. Oke, di sini kita terdapat kenapa dia punya piston nomor 2 tuh. Nomor 2 tadi dia pindik tidak sama dengan nomor yang lain lah. Apabila dia naik ini 1 dan 4 dan 2, 4 dan 1 dan 2 dan 3 dia sama-sama naik.
Kalau dia naik bersamaan 1 dengan 4 lah. Kalau 2 dengan 3 ya sama-sama, tapi kita nampak tadi itu dia punya piston nomor 1 dia tidak sama dengan sinilah yang lain, jadi dia pendek disebabkan kita punya connecting rod bengkok lah macam ini. Jadi dia tidak dia naik, jadi dia tidak ada dia di atas piston ini, dia tidak ada apa-apa dan dia bengkok sendiri. Kemungkinan dia lama sudah, dan dia punya sini pun dia tidak ada apa-apa, kemungkinan ya dia di sini tidak ada apa-apa. Dan yang lain tuh dia oke juga, yang lain oke, cuma dia ada sama juga dia punya tinggi paras atas. So ini yang kita kesan lah, dia kita dapati bunyi bunyi bising dan asap putih. Itu dia punya simptom lah kalau apabila ada masalah bahagian perdalaman di sini piston ataupun dia punya connecting rod bearing. So itu sih kita share pada kali ini guys. So ini pun kena ganti juga sebab dia sumbat sudah sekian lama juga. Dan dia punya liner nih dia ada calar. Dia kalau kita bilang overheat, dia tidak overheat sebab dia masih oke juga ya. Liner ini ada calar sedikit setiap lubang dia, setiap liner lah dia calar 1 maupun 4. Yang keempat lah dia calar. So kena ganti lah. So ikuti kami video seterusnya guys. Dan dia punya ini dia punya valve guide, dia ada goyang juga, so ini tidak boleh lah, semua goyang nih. So ini boleh melibatkan engine kita buat bising juga lah. Oke, ini dia ada goyang, so ini tidak patutnya dia tidak goyang. So kita mau tukar dari pihak valve guide semuanya lah. Oke, ikuti video seterusnya memasang nanti.